İşte, dostlar, haberler yayınımız bitti. Biz soñki haberler ile tanış oldıq ve studiyada endi musafir vaqıtı keldi. Ve biz onı, elbette ki, ğurur ile taqdim etecemiz. Çünki böyle insanlarnen bir studiyada bulunmaq, kerçekten de ğurur duymaqtır. Elbette ki, dostlar, bu musafir ile biz tilimiz aqqında laf yürsetecemiz ve kerçekten de halqımız arasında belli olğan insan, belli olğan oca, memnüniyet ile onı taqdim etemiz, İsmail oca Kerimov, professor, filologiya ilimler doktorı. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Hoş keldiñiz. Sağ olun. Saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Sizge de hayırlı olsun. Sağ olun. Sabañız yahşımı başlandı? Pek güzel başlandı. Pek erte. Bugün de pek erte başlandı. Maşallah. Pek güzel. İsmail oca, aslında sabañız adet üzre neden başlana? Neden başlay? Turasıñ, betiñ cuvasıñ ve başlaysıñ çalışma bir-eki qapınğan soñ. Araştırmalar. Araştırmalar birinci nevbette, ebet. Gece-kündüz, gece-kündüz. Bazıda yazılmaq içün, ebet, qoluña kürek de alasıñ, bir şeyler de alasıñ, yani cismaniy şekilde özüñ güzel tutmaq içün Böyle bir şeyler de çoq oğraşamız. Yürmek, çapmaq, çalışmaq, kötermek, tüşürmek. Demek, bir de bir araşma, yani. Araştırma. Araştırma. Yani bir de bir güzel bir konferentsiyağa azırlıq körmek içün siz üyleden soñ, aqşam, gece çalışasıñız, e? Saba sizni ilhamlandıramı böyle İlmiy insan olaraq. O, bilesizmi, ne deyim, bir batareyka bir qoqlağa qoysañ, o batareyka bitmegence, o demek o qoqla ellerin qıbırdatıp, başın qıbırdatıp tura. Bizge o batareykalarnı qoydılar yaş olğanda. O batareykalarnen beraber tınmadan, qaç seneden berli. Çünki, yani öyle bir oca olsun, ana-baba olsun, talebe özü olsun, doğru bir özün sevgen, begengen bir yolğa minse, O, pek güzel. Yani adam bezmey, talmay, aksine özüniñ işini yapıp quvana. Er vaqıt, er vaqıt ilhamda. İlhamda, ilhamda. Bazıda ebet ola böyle çeşit türlü, amma er alda eñ esas o, sen ömürlik işiñ er vaqıt ögüñe çıqa. Sen o yolnen ketesiñ. Ne qadar sürseler de anda-mında, amma o yoldan tayıp olamaysıñ. İsmail oca, siz bir çoq konferentsiyalarnıñ iştirakçisi olasıñız, bir çoq ilmiy araştırmalarnıñ müellifi olasıñız. Endi biñlerce siziñ talebeleriñiz bar ve men bilesem, sizde mına nevbetteki sualge cevap bermege aqqıñız endi bar 100%. Qırımtatar yaşlarda til seviyesi nasıldır ve bizge bizde bir de bir manialar barmı ve kerekli bu manialar? Tilimizniñ kelecegi nasıl, o yaşacaq ya da yoq? Mına, men bir misal ketireyim, oca olaraq zenaatımnen bağlı. Köz ögüne ketiriñ, mına, meselâ, balalar on bir sınıfın bitirgen soñ kire Çin fakultetine, kitaistika. Olar çince, meselâ, bir söz bilmey. Kirgen vaqıtta inglizce imtihan bere ve ilâhre. Soñra kirgen soñ başlay ögrenme. Beş sene devamında Adam çince ögrene, oquy, yaza, çoq şeylerni añlay ve zenaatnı kütmege başlağan soñ daa beter dala. Arapça olsun, farsice olsun, başqa tiller, endi inglizceni aytmayım, su kibi olar, demek, keçe. Neçün özüñ tilin bu şekilde keçip olamaylar adamlar? Ana, demek, bizim yetişmemezligimiz. Ocalarnıñ, ebet, birinci nevbette ocalarnı men köz ögüne ketirem. Meraq doğurmaq, talebede meraq doğurmaq bir, ekinci taraftan, kirgen vaqıtte talebe meraqnen, meraqlı etken şeyge kirecek. Yani meraq etmegen şeyge kirse, tek diplom almaq içün, yahut tek vaqıt keçirmek içün, yahut bir de bir status qazanmaq içün universitet bitirdim dep. Çünki qızlarğa kerek da, hoca çıqmaq içün status. Diplom olsun dep. Öyle olsun. Er alda kireler. Soñra olar kirgen soñ o qadar ziyade meraqları olmağanı içün, yazıqlar olsun ki, keregi kibi oqumaylar ve soñra, tabiiy ki, neticesi de ona köre. Amma meraq büyük şey. Meraq etseler. Demek, er daim tilni, ögrengen tilni sevmege ve onen meraqlanmağa Meraqlanmağa kerek. Bu eñ esası, Ebet. istek. Ondan ğayrı, Meselâ, meraq etesiñ, oca da meraqlandıra, ders keçile, er şey güzel, vaqıt kete, saat kete, kün kete, ay keçe, yıl keçe. Kene de çoq netice yoq. Neden? Em talebe añlap olamay, em de oca añlatıp olamay. Bir de bir zenaatnı qazanmaq içün mıtlaq bir zenaat instrumentariysi kerek. Sen eger de bir, meselâ, dülger olacaq olsañ, seni, demek, mıtlaq özüñ çöküçiñ, ağaç kesken aletleriñ, neler, çeşit türlü keskileriñ olmaq kerek. Olar olmasa, sen parmaqnen bir türlü zenaat aqqında laqırdı et mülkün, amma zenaatnı kütmek olamaz. Aynı şekilde til ve edebiyat meselesi, yani filologlar. Sen olân zenaatqa kerek Kerekli instrumentler toplamasañ, yani kerekli luğatçıqlarnı, kerekli dersliklerni, kerekli hrestomatiyalarnı ve ilâhre, kerekli kopiyalar, şeyler yapıp, nasıl sen mülkün zenaat kütme ve nasıl sen mülkün zenaat ögrenmek? Men bunı añlap olamayım. Men şimdi ana-babalarğa ayrıca muracaat eteyim. Ana-baba, balañız, qızıñız, oğluñız kirdimi universitetke, o tek qatnamaqnen bitmey. Onıñ qolunda defterden ğayrı daa instrumentariysi olmaq kerek. Yani evinde mıtlaq özüne köre bir yazı masası, özüne köre kitap toplağan bir rafı, çünki o zenaat boyunca derste eşitken bir, qaytıp öz başına oturıp yazmaq, oqumaq, o başqa. Em de güzel instrumentariy toplasa, zenaatına kelişken instrumentariyler, o vaqıtte mülkün beklemek, bu bala zenaat saibi olmaq mülkün. Ondan ğayrı, öz başına diñlediñ, unuttıñ, diñlediñ, unuttıñ, öyle zenaat olmay. Amma bizim talebeler da oğa ögrengen, pek çoq talebeler bir defternen olân keleler, altı para derske, yani eki saife, bir ders eki saife, bir qalemçik. O, yazıqlar olsun ki, böyle zenaat almaq qıyın. Ne qadar kompyuterler olsa da, ne qadar internet vastalar olsa da, qırımtatarca ögrenmek içün o soñ derece az. Çünki bizim elektron şekiller, yani ne deyim, 1%, 2% faiz, yani elektronikada bar. Amma qalğanı kâğıt. Gazet almaq meselesi, baqıñız, tünen men ders keçirem ve sorayım talebelerden, bir 20-30 talebe otura, kim siziñ arañızdan bir dane qırımtatarca gazet yazdıra? Kimse yoq. Soñ bir balaçıq dey, men anam-babam yazdıra, anam-babam yazdıra. Ay, dedim, maşallah ana-babaña. Ya, talebelerge kerekmeymi? Olar gazet oqumasa, kitap oqumasa, jurnal oqumasa, qırımtatarca nasıl zenaat alacaqlar, ne bilecekler, nasıl laqırdı etecekler, nasıl ögrenecekler? Mına, meselâ, men çince dedim da, çince, kitayca ögreneler. Olân gece-kündüz qollarında material, kitayca. Añlaysızmı? Ya, böyle boş qonuşma degil. Baqıñız, misal içün, bizde, biz Fatimenen bir kursta oquğan edik, bizde Gülnar oca Seytvaniyeva degen ocamız bar edi. Pek maşallah. O bizge derske, er bir derske kelgende, biz milliy publitsistikadan beş-on dane haberlerni almağa ve ders devamında onı seslendirmege, tedqiq etmege, elbette ki, seslendirmege kerek edik. Ve bundan soñra, elbette ki, biz ister-istemez bu publitsistikayı oquğan edik, olarnı yazdırğan edik, hatırlaysıñmı? E-e. Ana, ders bitken soñ, soñ başlay mustaqil iş, yani öz özüñe oturıp, öz başıña sen özüñ tüşünceñnen, ciddiy şekilde qoluñda qalemnen oquysıñ. Çünki bazıda qayd etmek kerek, qoşmaq kerek, sızmaq kerek, tüşünceñi yazmaq kerek. O sayıla canlı bilgi. Öyle bilgi olsa, o bilgi. Amma sen yalıñız kompyuterde kartinka baqıp, yahut demek, cümle-cümle oqup, aman-aman deñiştirip tursañ, o, ne deyim, vaqıt keçe, amma ciddiy bilgi alıp olamay adam. İsmail ocam, mına, bağışla, Dile, ana-babalar aqqında ayttıñız. Elbette ki, bu, bu da ciddiy bir mevzu er bir talebe içün. Til müiti aslında, evdeki til müiti balaçıqlar içün nasıl emiyetligini taşıy soñra? Misal olaraq, böyle balalar ayıralarmı? Farqları barmı böyle balalar arasında, misal olaraq, evde laf etken öz tilinde ve evde laf etmegen öz tilinde? Men sizge doğrusını aytayım, ana-babanı qabaatlamaq qolay, Ebet. Amma, amma, amması bar. Mına misal ketireyim. Meselâ, menim anam, babam, olar oqudılar Qırımda qırımtatarca. Ya? Ve olar da, men östüm qorantada, olar, demek, rusça qıyın laf ete ediler, qırımtatarca temiz. Şimdi bizim balalar, meselâ, men oca olmasaydım, qırımtatarca fakultet bitirmeseydim, zenaat saibi olmasaydım, demek, men endi qıyınca, men qırımtatarca çünki bitirmedim anam, babam kibi. Şimdi köz ögüne ketiriñiz, men bitirmedim, menim balam da bitirmedi, menim torunçıqlarım qaldı tilsiz. Añlaysızmı? Yani ket-kete faqırlaşa. Onıñ içün ana-babadan bugün de beklemek, bular yardım eter, naz yardım etecek? O ğaripler oqumadılar. Bir ders, ömürinde bir ders qırımtatarca keçmediler. Olar mülkün hatıra olaraq bir şeyler aqılında qalsa. Bugün de bilesiz, daa problema bar, nasıl? Men pek yazıqsınam. Eşitkenler bir maalde ana-babasından bir söz. Bugün de aytıp olamaylar, tam o sözniñ manası bumı, yoqmı? Çünki olar onı qalemnen ögrenmediler, kitapnen ögretme, olar eşittiler. O eşitmeler bazıda pek yañlış kite. Añlaysızmı? Kitabiy oqumaq başqa, yani fakt olaraq sözniñ tamırını bilmek, qaydan kelip çıqqanını bilmek, ocanen beraber oğraşmaq, soñra oqumaq, tapmaq, araştırmaq, o başqa. Aqılda qalğan. Men sizge misal ketireyim. Oturamız bazıda, bir quşnıñ adını aytacaq olamız. Olân 20 adam otursa, 20 türlü ayta. Yani o quşnıñ tam adını bilgen adam yoq. Yoq. Ya da yoq, ya da bir. Yoq, ebet, yani ögrenmeseñ nasıl olacaq? Meselâ, rusça tabiy körüne. Yani siniçka, vorona, başqa. Qırımtatarca aytamaylar. Ya baqıñız, İsmail oca, biz bilemiz ki, şimdiki zamanda luğatlar bar. Em böyle kitap şekilde luğatlar, em elektron şekilde luğatlar. Qırımtatar tilini ögrenmek içün tek luğatlar yardım eteceklermi ya da yanımızda oca oturıp bizge bir de bir qaidelerni añlatmağa kerek? Yani ocasız, yani ögretken insansız tek böyle vastalar ile biz tilni ögrene bilemizmi ya da yoq? Bu bizim doğmuş tilimiz olğanı içün, yani bu bir ecnebiy til degil, doğmuş tilimiz olğanı içün, ebet, luğatlar bizge pek yardımcı olur. Bazıda sen, meselâ, bir şey aytacaq olsañ, onı adını bilmeseñ, luğattan tapasıñ ve onı qullanasıñ. Yani bu doğmuş, tuvğan tilimiz. Onıñ içün onı yardımı pek büyük olur. Eger de ecnebiy til ögrenseñ, yalıñız ne olmaz. Amma em de biz, meselâ, daqqa sayın mülkün bir-birimiznen körüşkende eki söz aytmaq, ya eki söz, üç söz laqırdı etmek, tecribe etmek ve soñra da qoyulaştırmaq, kenişletmek ve ilâhre. Amma adam istekli olmaq kerek. Biz, bilesizmi, meraqlı şey, biz añlamaq kerekmiz, bütün milletimiz añlamaq kerekmiz ki, Medeniy adam olmaq içün özüñ tiliñ bilmek kerek. Bilmeseñ, sen isteseñ 77 kere professor ol, tiliñ bilmeseñ, sen nasıl medeniy adam, öz tiliñ bilmeseñ? Evet. Az olsa da bilmek kerek, çoq olsa da bilmek kerek. Ana, soñra körüştikmi bir-birimiznen utanmamaq kerek. Amma kene de, baqıñız, o bizim qabaatımız degil bir taraftan. Çünki öyle bir müitler keçirdik biz sürgünlikte ve ilâhre, ilâhre. Yani müit da pek büyük rol oynay. Bazıda balalar özüniñ tilinde laqırdı etmege utana. Öyle bir müitler ola bazıda. Öyle müitte ebet qıyın ola, yani adamğa. Amma biz özümizge laqırdı etecekmiz, müit yaratacaqmız ve utanmacaqmız. Eñ esas. Başqalar nümüne alsın bizden, eger de kerek olsa. Baqıñız, biz bilemiz ki, bir de bir tilni ögrenmek içün olarnıñ bu tilniñ klassik edebiyatını oqumağa kerektir. Qırımtatar edebiyatı o qadar zengin ki, biz bir taraftan baqsaq, İsmail Gasprinskiy öz tilinde yazğan edi, Noman Çelebicihan öz tilinde yazğan edi. Aşıq Ömer öz tilinde yazğan edi. E, bularnıñ episi arasında nasıldır bir böyle tam olaraq orta şekilni tapmağa mümkün. Men bir qaç misal ketireyim. Mına baqıñız, meselâ, on yedinci asır, ya, ya, Ğazaiy. Raete meyil ideriz hametei dilcu yerine. Tuğa dil bağlamışız kâkülü. huşbu yerine. Zevq-u sefasıner demsimu teylerle lezzetu pehlu yerine dep yaza. Bugün de onı nasıl añlaycaq? O edi o asırlar. Şimdi Gasprinskiyni aytasız, aynı şekilde. Pek çoq arapça, farsica, mına Tercimanda bile arapça, farsica sözler pek çoq. Çelebicihannı aytıñız, ebet, baya, yani halq tiline yaqın. Soñra keçsek eger de yirminci senelerge, Ümer İpçilerge, olar soñ derece mükemmel, bizim bugün de bilgen edebiy tilde yaza ediler ve olarnıñ eserleri pek añlayışlı, güzel. Amma o demek degil ki, meselâ, az buçuq şivenen yazğan adamnı ögrenmemek. Aksine, Çobanzadeni ögrenmeseñ de nasıl tilni bileceñ? Ya? Şu devirde de mümkün saylamaq. Meselâ, Aşıq Ümerler. Aşıq Ümerler de pek açıq, güzel tilnen yazalar. Ya? Kirdim yarem bağçasına, gülleri filcan kibi, aq gerdanında benleri her biri mercan kibi. Ne añlaşılmay? Añlaşıla. Aynı on yedinci asır. Aytacağım, oca, talebe özü de, istekli talebeler, mıtlaq klassikanı toplap oqumaq kerekler. O klassika da yanında turmaq kerek. Çünki içinde klassika olmasa, meselâ, men tasavur etip olamayım, Puşkinsiz, Tolstoysız, Turgenevsiz rusçanı nasıl olar bilecekler ve nasıl bir ciddiy şekilde qonuşa bilecekler rusça, o, o şairlerni, o yazıcılarnı ögrenmeseler. İsmail oca, şimdi siz mına oca olaraq, vatandaşımız olaraq bizim teleseyircilerimizge içün nelerni tilemege ister ediñiz? Başta bir güzel selâmetlik, sağlıq, başta bir. Ve bir vaqıt coymamaq qırımtatarlıqnı, milliy duyğunı. Çünki o coyulsa, soñ hayatnıñ olan manası da qalmay. Tek aşamaq, içmek, tek yürmek, bezenmek degil hayat. O, onıñ içün balalarına da, kelecegine de bu milliy duyğa coyulmasa ve o milliy duyğunı olar balalarına aşlaya bilseler ve olar da böyle şekilde devam etse, Qırım güllecek, Qırım güllecek. Çünki Qırımnı sevgen, Qırımnı qayğırğan, Qırım içün canını bermege azır olğan adamçıqlar olsa Qırımda, Qırım gül kibi olacaq. Aksi taqdirde, başqa taqdirde, başqa türlü. Çoq sağ oluñız. İsmail oca. Bittimi? E, bitti. Teessüf ki, rejissörlarımız endi bitirniz, deyler. Biz ise daa çoq vaqıt devamında bu güzel mevzuğa siznen subetleşkenimizde, elbette ki, quvanamız, daa subetleşer edimiz ki, amma vaqıtımız Elbette ki, inanamız. sıñırlı. Biz eminmiz, siz soñki kere degilsiñiz bizim studiyamızğa. Hoş keldiñiz. Sağ olun. Vaqıt sizni Teşekkürler. körmege memnünmiz. Çoq sağ olun. Devam etmege azırmız. Teşekkürler. İnşallah. Çoq sağ oluñız. Biz ise, dostlar, böyle vatanperver mevzusını devam etmege tırışacamız ve şimdi ise sizni nevbetteki rubrikamıznı baqmağa davet etemiz ve Aceba ne içün rubrikağa buyurıñız.